Abayivalile ngiyayivula right now in the mighty name of Jesus. I prophesy upon you, you shall prosper. Now lithi iBhayibheli, Now the Bible says abantwana bakwa-Israyeli the Israelites, benze njalo, babhinca igazi, they smeared the blood, balibhinca iminyango, smeared on the doorpost, balibhinca einsikeni. They just smeared it on the wall. Lithi The iBhayibheli, Bible says igazi blood. labe seliyakhuluma. Then he started speaking. Lakhuluma indaba He kuNkulunkulu. said the story to God. Yafika ingilosi Then the yokufa. angel of death came. Yafika ingilosi The angel came iphethe inkemba. having a sword. Yafika eminyango When he came to the doorpost, la kunagazi khona, where there was a blood, yandlula. passed. Kodwa nayifika But when he got la kunganagazi khona, where there's no blood, yayingena he phakathi, will enter inside. ishaye ngenkemba, Slaughter with the sword. ibhubhise. Slaughter and kill. Kodwa la kubhincwa igazi Where khona, there is blood, he yayindlula. will just pass. La kubhincwa khona The igazi, blood is smeared. yayindlula. Pass. La kubhincwa khona igazi, Blood is smeared. yayindlula ingilosi. Pass there the angel. Indlulelani Why the ingilosi angel passed la away? kunegazi khona? Where there is blood, Yingoba igazi it is because the blood liyakhuluma. speaks. Yebazalwane, Brethren, igazi the lewundlu blood of the Lamb, okwathiwa malibhencwe it was smeared. eminyango The doorpost naseyinsikeni. on the walls. Yini leli gazi? Why is that blood? Yiliphi leli Why wundlu? is that lamb? Leli wundlu Lamb, uKristu Jesu, Christ Jesus, indoda semaphakadeni, man of indoda yaphakathi nendawo, of the center. uJesu Kristu, It is Jesus Christ owalenga emthini, who was crucified on the tree. washaywa, He wadatshulwa. was stricken. Yebazalwane, Brethren, namhlanje today here, ukufa death kwehlele phezu komhlaba. upon the world. Wo kulaba banganalo igazi Those who lewundlu, don't have the blood of the Lamb, wo kumhlaba. woe unto the world. Kodwa praise God Mdumiso ngalabo to those ababhinca igazi and the blood, eminyango doorposts naseha, kodwa bazalwane, naseyinsikeni. on the doorpost. Yothi nayifika ikhorona, The corona comes, ihlangane negazi, meeting the blood. besiyandlula. Must go past. Yebazalwane, Brethren, likhona igazi there is a man elaphalala emnqamlezweni. who was crucified. Nanamhlanje Today, leli gazi blood is lisenamandla. powerful. The blood of Jesus, the blood that shall never lose its value. Bazalwane, Brethren, kuthiwa it is said, hlala namakhaya. stay at home. Nalapho izwi lisho njalo, It's what says lithi malibhincwe you must fear eminyango on the wall, nasezinsikeni. the doorpost. Ebazalwane, Brethren, akuhlalwe emakhaya. let us remain at home. Masihlale emakhaya, Let us remain at home. singahlali nje, Let us kodwa sihlale edolweni. Let's go down on our Uthatha knees. umndeni wakho, Take your family. uthi kuyathandazwa manje, We are praying now. sibiza uNkulunkulu la endlini. Calling upon the living God. Uyakholwa, ukholwa, Now we are saved or not. kuyathandazwa manje. Praying now. Biza abantwana bakho, Upon your children. uvala umnyango, Your door. uye emadolweni, Down on your knees. kube yilowo nalowo Everyone. abambe ikhona lakhe in the mighty name of Jesus. Wonke umuntu akhuleke, Everyone must abize pray. uNkulunkulu wasemazulwini, abize umdala wey'nsuku, abize indoda yamandla. Yebazalwane, impendulo yalesifo isebandleni likaKristu. Church of Christ. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Jesus.